Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fahuwal muhtadi wa may yudlilhu falan tajida lahu waliya mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'da amma ba'd. Faqala ta'ala fil Qur'anil Karim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fil Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkum asy-syahra falyasum wa man kana maridan ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra wa litukmilul iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Bapak-bapak, ibu-ibu, para sepuh, wabil khusus abah dan ustad sadayana nu sami hadir eta kumaha aloti soreang oge hadir. Alhamdulillah tiasa hadir di dangat ayeuna. Sakumaha tadi ku abah dijelaskan, ustad itu baru bangun dari sakit. Juni, Juli, Agustus, September tidak bisa tak hafal Quran sama sekali, hilap semuanya. 4 bulan ya. Kapun bojo ge neme ayeuna bau apa teh namina ku dokter ditaros teh ai bojo sa ibu seuneu. Ibu saha mohon pun bojo. Ibu saha namina teu emun. Bun anak 3 eueuh hiji nu apal. Minantu 3 teu apal hiji-hiji acan. Magia teh neng ageung neng alit we. Neng tengah we da mantu teh istri wungkulnya. Dapun anak deh lalaki unggul neng ageung neng alit neng tengah teu apal namanya ayeuna 2 sasi meureun Februari Maret namanya apal ayeuna teh neng Sinta neng Leni malah nu hiji mah saha deui Bu hirap deui Diana kami nantu eta apal matak kabun bojoge neme kenal 3 sasih matak sono wae eta unggul leuwih matak ngaos teh ngiring wae ka mana ge temen dilepaskeun sok sono neme kenal 3 sasih. Barangkali itu pengantar saya. Kenapa saya ceritakan luar biasa. Saya dengan Ustaz Aceng ketemu 2 kali tapi teu ngobrol teu ngarpot nyaros naon hare-hare we. Baru Ustaz Aceng ke jamaah ngaji, baru Ustaz kenal Ustaz Aceng kakara ngobrol jeung Ustaz Aceng. Geus 3 kali ka bumi teh. Karena sama sekali saya tidak kenal dan tidak kenal ya. Tapi alhamdulillah abah begitu SMS sansa abah ye. Oh, abah Cipada Gresok. Bener we, apa ka dieu mah? Cacakan jauh teh kumaha? Jigana mah loba kanyaan. Aya, alhamdulillah Bu. Sekarang sebagai dekan Fakultas Dakwah saya tinggalkan lepas karena tidak sakit dan tidak normal ya. Kecuali di Persis pesantren Persis saya pegang. Walaupun sakit sekarang punya santri baru 700 orang.
selama 8 tahun saya pegang pada pesantren ya, dua periode, dari 120 sekarang sudah 700 sentra santri ya di Pangalengan. Kemarin rapat guru ada 40 guru pimpinannya saja, sampai kepada bagian tata usaha di Segwenter rapat itu. Alhamdulillah untuk Persis. Terus saya di PD ditinggalkan, di PW ditinggalkan, tinggal di PP Persis juga hanya ngaku saja. Karena Ustaz Aceh terus wayahna sama puhna. Kalau yang lain saya tinggalkan. Padahal di Unisba itu gajinya lumayan. Untuk jabatan dekan saja 5 juta per jam, per bulan ya. Saya tinggalkan saja. Kenapa? Karena saya ingin sehat ya. Nah, oleh karena itu ke Pak Haji name ke ayat tukang di Tasik, tukang ubaran bikin Ustaz mah kan stroke kepala ya, sebelah Al-Quran hilang, hadis hafal hilang, keluarga hilang. Itu hampir 4 bulan baru sekarang inilah, sehingga Februari Maret ya, iya 2 hari, dua sasi, namanya 2 sasi merenusa tiasanya Reos ge. Ya, alhamdulillah hari ini bisa hadir di Cipada. Lembur naon ieu teh? Oh, Ustaz teh salah paling teh Cipada. Cipada mana sana Pak? Teuing teh apa? Terus PT kaditu terus matak telat sumping. Datang teh ka dieu balik deui, geus kaditu geus rek newe Lembang balik deui cenah. Wih deh ka dieu kakara we. Nah, kitu Bu. Jadi ieu mah sebenarnya kampung catat Bu. Bisi poho deui. Baiklah Bapak-bapak, kita menyembat saum ya, maka judul saya substansi saum Ramadan. Apa substansi bahasa orang mah? Intina ibadah saum teh naon. Ya. Dina Al-Quran Allah berfirman, auzubillahi minasyaitonirrajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Tidaklah aku ciptakan manusia dan jin kecuali untuk ibadah. Maka para mufassir menjelaskan ada 4 jenis ibadah. Pertama, ibadah jasadiyah. Ibadah jasadiyah itu ibadah nu dilaksanakeun ku umat Islam anu memerlukan kekuatan awak, badan, fisik ya. Maka disebut ibadah jasadiyah. Seperti sholat, perlu awak sehat. Rek ruku kumaha, rek sujud kumaha, lamun jasad teu bener mah. Umi eta ibu ya, ibu sepuh kan sakit. Bayangkeun rek rumaha sujudna. Ya. Bagaimanapun tidak indah kalau tidak sehat, maka badan itu menentukan sekali. Yang kedua, ibadah maliyah. Jasadiyah, maliyah. Maliyah itu ibadah yang mengeluarkan zakat, mengeluarkan harta, seperti zakat dan sedekah. Itu ibadah maliyah. Ya, kudu apal Bu. Ngara bisa ngaos deui kana batur keur ngamalkeun sanes ya. Yang ketiga, jasadiyah wa maliyah. Jasadiyah maliyah ini adalah Ustaz ini hiji bisi sepen keur Ustaz.
Jasadiyah maliyah yaitu ibadah yang dirasakan muslim memerlukan kekuatan fisik dan harta. Awak sehat, duit, nah, maka disebut jasadiyah wa maliyah. Sepertos ibadah haji umroh. Kudu teguh sege ke Mekah teh kudu marah. Lain di Mekahna mayam teh ongkosna, ya, pesawatna, naik busna. Pangeran mah teu nangtukeun sabaraha-sabaraha, malah teu mayar gitu naon gitu ya, tetapi transportasinya pakai pesawatnya lempang berarti dia biasa bah senang sabaraha wah capek po. Oleh itu maliyah wa jasadiyah wa maliyah. Yang terakhir ibadah nafsiyah dilaksanakan muslim dengan mengendalikan hawa nafsu. Itulah ibadah saum. Saum mah nu poyah lain tetuang jeung ngaleut, tetapi mengendalikan hawa nafsu. Najan tetuang teuleut, makan mah anggar batal. Ya. Kenapa? Yang dilatih oleh kita itu ruhiyah, ya. Maka disebut dengan nafsiyah. Nafsiyah itu nafsu itu dikendalikan. Maka ada kitab yang namanya An-Nuru fil Hadis wal Quran, pertentangan perkembangan jiwa manusia dalam Al-Quran dan dalam hadis. Di situ bahas tentang apa yang disebut an-nafsu. Nafsu itu harus dikendalikan. Salah satunya adalah ibadah saum. Maka ibadah saum itu ibadah mengendalikan hawa nafsu manusia. Ya. Nah, gitu Bu. Jadi ibadah ada 4. Ibadah jasadiyah, maliyah, nafsiyah. Sekali lagi, ibadah, mantap. Berarti ke hati usah nyarita teh. Geus bener meureun remalusan. Bisa dipaham kan? Iya. Alhamdulillah Pak, sekarang bisa dipaham. Asal mah teu ngarti we, kaditu ka dieu nyarita teh sehari-hari we. Pun mojo we, ngan dicarekan, lain dicarekan teu ngarti aing mah. Ka ibu teh, lain amot teu ngarti we naonon. Alhamdulillah mulai sekarang mulai enak. Oke, yang kedua, padunya ibadah saum itu ditetapkan baru tahun kedua Hijriyah. Tidak di awal hijrah, tidak awal Islam, tidak. Tapi baru diwajibkan saum pada tanggal 2 Hijriah. Kenapa? Berbarengan dengan perang ya. Wajibnya perang dalam Islam, jihad fisabilillah. Itu tahun kedua Hijriah. Kenapa? Sebab umat Islam belum memiliki keyakinan yang tangguh. Baru tahun kedua selesai. Maka mundurlah perintah ibadah saum. Tahun kedua hijrah. Pertanyaannya, kenapa hijrah itu? Maka Allah berfirman dalam Al-Maidah 48, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairat ilallahi marjiukum jami'a. Ya, tetapi semuanya ini
sebagai alat untuk menguji kalian. Kalian ini diuji oleh Allah. Bima atakum, dengan apa yang Allah berikan kepada kamu. Fastabiqul khairat, oleh karena itu berlombalah dalam amal baik. Ilallahi marjiukum jami'a, kenapa harus punya kebaikan? Semuanya akan kembali kepada Allah. Ustaz teh geus gering, teh maot, bisa nu cager ge maot. Komo nu gering kan gitu ya. Maka terasa sekali kalau tidak paham agama terus orang gering, wah hare teu bisa ngadoa, kasaha minta tulung gitu ya. Nah setelah paham Quran dan Sunnah, disitulah kita indahnya hidup. Ya baheula matan ngarti kana Quran Sunnah ya pan karena anu ngaji make Quran teh teresep ngaterjemahkeun bid'ah naon sabana nyanyahoan Allah gitu nita gitu ya. Terus baca doa ieu ngadoa naon teu ngarti doana ge eueun hadis keun bae sabahasan ada aroma nyaun lain na Quran lain hadis kayak gitu sangeunahna we. Tapi kita setelah ngerti Quran Sunnah ternyata ada aturan. Kenapa? Liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairat. Maka puasa itu Allah perintah agar kita menjadi orang yang terbaik. Aya nu puasa selalu terbaik belum tentu. Susah hayang puasa teh. Puasa anggar ayeuna geus 40 tahun Yuswa, diajar puasa 10 tahun berarti geus 30 tahun. Anggar we. Nu gede amak anggar gede amak. Nu pendit beuy pendit. Kenapa? Tidak ada tapakna puasa teh. Kenapa? Karena tidak paham. Tetapi Allah katakan liyabluwakum bima atakum fastabiqul khairat. Puasa itu bagaimana menjadi orang yang terbaik. Kata punya, Pak. Jadi lamun Bapak yang 50 tahun, 60 tahun atau 60 tahun puasa ti 10 ayeuna geus 50 tahun puasa. Berarti 50 kali bulan puasa. Apakah terasa terbaik enggak? Sholat lebih khusyuk, ya, kasalaki lebih soleh, kabudak hanya, susah bu, ya. Komo di barengan teboga duit mah, mahal deh minyak, liar lah. Aidar teh nu hayang jadi presiden, hayang 3 kali nih. Lihat beki keuleuh aing mah. Hayang jadi presiden 3 periode alah. Aing ge 2 kali hayang mecat aing. Aduh. Liar, Pak. Mudah-mudahan ayo orang Lemang lumuh tiba heula ge lieur. Aduh. Ayo bae orang Bandung leuwih lieur. Hayang nyamet oge, nyamal kadah meser. Pandi Lemang mah moal. Hah? Oh, sarua geus lah. Sarua lieur mah geus lah. Ibu-ibu, bapak-bapak, maaf ya sambil ini berlatih diri saya. Sebab asli saya itu lebih enak ngaji 2 jam itu tidak terasa. Ya, ini sekarang mulai melatih lagi gitu. Betul, saya harus berlatih lagi. Ya,
Karena usaha itu tidak ngaji tidak 2 jam tidak kuat, tidak puas. Abah tahu persis. Kalau ngaji mesti 2 jam. Ya, sekarang mah diberes saja guys, liur. Sekarang teh minyak goreng main liur. Aduh, ngaji liur ini mah. Oke lah, bapak-bapak, ibu-ibu. Dengan demikian, apa fungsi ibadah saum itu? Ternyata kita temukan ada 3 fungsi utama. Yang pertama, mengokohkan iman. Yang namanya ibadah saum bagaimana mengokohkan iman kita. Yang kedua, bagaimana mengikhlaskan jiwa untuk berbuat yang terbaik. Ikhlas itu hese. Apa sih ikhlas itu? Ikhlas itu niat baik. Sedangkan pelaksanaannya rodo, kudu ridho. Kalau ikhlas niatna. Saum ikhlas niatna. Pelaksananya ridho. Paham ya? Beda dengan niat dengan pelaksanaan beda. Maka Al-Quran itu mengatakan radhiyallahu anhum wa radu anhu zalika liman khasya rabbah. Kenapa khasya rabbah? Karena memang pelaksanaannya itu ada ridho, ada keridhoan, tapi diawali dengan niat al-ikhlas. Yang ketiga, mengokohkan, mengaplikasikan nilai-nilai ajaran Islam. Bulan puasa teh ai mengaplikasikan bahasa orang naon ya. Bahasa orang mengaplikasikan bahasa naon sunana. Lan nerapkeun. Ah bener. Parinter euy urang Lembang mah. Cacak. Mengaplikasikan, nerapkan. Apa saja yang harus diaplikasikan? Pertama adalah akhlakul karimah. Apa akhlakul karimah? Bu, akhlak karimah teh naon? Paingan teu ahli ka akhlak teu karimah, karimah teu nyaho. Akhlak yang mulia. Yang kedua, jujur. Apa jujur teh? Bahasa orang jujur. Lain bujur ya, jujur. Hah? Naon jujur teh? Minyak deui wae. Aduh. Liar lah, jujur teh karena minyak we. Justru itu minyak mahal karena tidak jujur. Ya. Kemudian apalagi amanah. Apa amanah bahasa orangna? Jujur. Ai jujur amanah liarah balik deui dia. Beda. Amanah itu dapat dipercaya. Kemudian ada santun, berkata santun. Santun bahasa orang non. Sopan, ya. Kemudian sabar. Apa sabar? Nahan naon? Nahan mahal. Aduh. Sabar teh naon, Bu? Santun diuji Allah. Setiap hidup itu diuji Allah. Maka santun, tidak ulah marah-marah. Apapun yang terjadi adalah ujian dari Allah. Itulah sabar. Kemudian ada ikhlas. Tadi sudah. Kemudian muncullah ketakwaan pada Allah. Sehingga dengan pelaksanaan ibadah saum, mudah-mudahan kita menjadi la'alakum, sesuai dengan hadis atau dengan Quran. La'alakum ya ayyuhallazina. Coba bareng-bareng.
Ya ayyuhal alaikumus kama nuta apa mah gerenya mana sorangan nuta apa lo orang teh aduh Ari tahun Bang Tarikna seperti numaya Yasin Ari tahun Bang Bismillah a'udzubillahi minasyaitonirrajim Bismillahirrahmanirrahim Yasin sok tara pugu nya benar itu teh oleh karena itu perlu ilmu. Bukan hanya dalil ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Luar biasa, Ibu apa ayat itu jamin masuk surga. Dan nu tak apa moal dijamin. Matak nu teu ngapakeun lah wayahna ka neraka lah. Kenapa? Ibadah itu mesti dengan ilmu. Maka hafal ayatnya. Ya ayyuhallazina amanu ai bapak-bapak apa ente? Akan mai bapak mah teu apa ge hampura we lah. Ngajina ge hese bapak-bapak mah kakara ayeuna. Ya, ibu-ibu mah akhir-akhir teh ngaji we, ngan ngaji bungkul. Tara masak, tara naon gel. Sarua tegal cager lah. Ngaji teh keur ngejo teh keur gitu. Ngaji ngejo henteu bener. Apa orang Lembang mah? Orang Lembang. Oleh karena itu, saya mencoba bagaimana mengatakan apa arti saum itu. Ya, kenapa harus saum? Namun ditanya, nah hamba puasa. Tidak tahu alasannya ada. Ibu lamun ditanya puasa, alasannya saya jelaskan. Kumaha puasa teh nu benerna? Nanti saya jelaskan. Ya. Kemudian apa hikmah dari puasa? Semuanya saya akan jelaskan. Baiklah. Saum itu pada intinya as-saumu al-imsaku anil akli wasyurbi wa jima' bin nahar min ghurubi syamsi ila turubil wa taqarruban lillah muhlisan wa muqarraban lillah. Puasa itu adalah menahan diri dari makan minum ya di siang hari, senggama suami istri, bahasa orang non segema teh atuh senggama teh meureun naon itu bahasa Sunana kan hubungan sapat temon nu apa wa nu sok sapat temon nu apa sok sapat temon wae ini enggak apa udah mata apa iya menurut sok rajin apa ayo Hapunten Bu ya, hapunten lah. Ngalah teu tunung, ngalah teu. Nu ngaosna diajar keneh, bari gering nu ngupiskeun sarua rieun. Alhamdulillah. Sapa temon. Ulah pota bahasa Ustaz. Sapa temon. Teu meunang beurang. Lamun penting ulah dipohokeun. Ya.
Oke. Sekarang hikmahnya apa saum itu? Nih, maksud hikmah di sini, kenapa sih Allah mesti kita berpuasa? Ada nilai-nilai yang Allah ajarkan. Pertama, saum itu perintah Allah dan wajib dilaksanakan. Ayatnya yang tadi, kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal. Surat Al-Baqarah ayat berapa? 85. Oh, poho di 85. 8 kilo. Itu apa 85 mah? Ya. Kenapa? Allah yang merintah. Yang kedua, ya, saum itu dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi. Saum, Rasul saum. Sahabat saum. Kita saum enggak? Saum. Kenapa? Mencontoh Rasul, melaksanakan perintah Allah. Dia tidak mau ditaruh, alasannya jelas. Ya, naon di kudung? Ya kalau geus kotor huis geus bodas. Rajeun ditiung huis bodas. Hejeungan deui, buka deui tiung teh di dieu keureum. Teu bener jelema teh. Artinya tidak mah. Sok menang ayeuna mah kabagean dia. Keun wae saware we lah. Alhamdulillah Bu. Nanti kalau ngaos lagi saya buat berapa orang, kita buatkan saja. Ya. Yang ketiga, saum itu adalah salah satu rukun Islam, betul nggak? Rukun Islam teh naon wae? Nu kahiji, 2, 3, 4, 5, 7. Salah satu dengan 5-nya. Nu hiji syahadat, 2, 5, 3, 4, 5. Ayo nu haji udah yang haji belum? Aya alhamdulillah. Aya anu acan? Alhamdulillah. Oh, teu boga duit. Udah alhamdulillah we teu boga ge ini teu boga duit. Riweuh lah. Ya, komo minyak oge mahal. Ya. Yang keempat, saum itu dapat meningkatkan kualitas diri di hadapan Allah. Betul. Sehingga dalam ayat Al-Qur'an, la'alakum takun, la'alakum lamun, la'alakum la'alakum jar. Ini kualitas ibadah saum itu. Mudah-mudahan takwa, mudahan ilmu, ya, pintar syukur, mudah-mudahan mendapat petunjuk. Ini yang kelima, saum itu dapat mengampuni dosa. Wah, orang mah jelema dosa, sedosa teh. Hanya bulan puasa saja bisa maaf. Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Apal teu hadisna? Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Barunya apalkeun pasihan ka ibu-ibu nya, ka mama. Barang siapa puasa Ramadan dengan iman wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddam. Diampuni dosanya yang banyak, sebanyak apapun dosa Allah akan mengampuni. Bukan main. Oleh itu datang bulan puasa itu, maka di kalangan para sahabat disebut bulan pengampunan. Para ulama menyebut syahrul Ramadan ini syahrul mubarakan.
mubarakun, bulan barokah. Sarun bulan puasa itu sarun mubarakun, kemudian sahrun Ramadan, apalagi oleh para sahabat disebutnya bulan barokah. Kenapa? Ada pengampunan yang luar biasa. Ya. Yang terakhir, kenapa harus Allah mengatakan ada yang disebut Lailatul Qadar? Ada dalam Quran, ada. Apal ayatnya? Apa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna anzalnahu fi, terus wa ma adraka ma Lailatul Qadri, terus salamun khairun min alfis syahrin. Apa artinya? Lebih bagus ketimbang 1000 mal. Lailatul Qadar luar biasa. Sehingga Rasul jarang sekali malam itu tidur karena takut kehilangan Lailatul Qadar. Beda jeung urang, sare we wana. Isuk sare, beurang sare di sore, rek magrib. Eta geus. Penting sare deui, aduh. Ngan sare gawe teh. Ya, beda dengan Rasul ya. Bedanya di situ. Oleh bapak-bapak, kita lanjut saja kepada halaman 2. Substansi ibadah saum. Apa substansi? Intinya ibadah saum teh di mana? Syekh Yusuf Qardawi mengatakan inti ibadah saum itu madrasatul mumayyizah, yaitu lembaga pendidikan favorit. Bulan puasa itu sekolah favorit. Sekolah favorit mah mayan mahal, diajarna bener. Sekolah favorit mah ya guruna ge bener, ya nu diajarna ge bener. Maka bulan puasa itu bulan favorit. Dapat menghasilkan para alumni saum yang berkualitas dalam iman, amal dan akhlak. Sehingga bagi orang yang melaksanakan saum dapat hikmah yang luar biasa, ya banyak yang atau maslahat yang banyak. Antara lain, nah ini Bu, substansi ibadah saum. Yang pertama adalah tazkiyatun nafsi. Apa? Membersihkan hiji puasa teh. Yang kedua, syahatul jasadi. Artinya nyehatkeun awak. Saumu tasiku. Puasa ngerasa rehat. Ya, kata Rasul. Yang ketiga adalah syahatul iradah. Artinya apa? Betul. Ya. Bisa menyehatkan kemauan nafsu manusia. Yang keempat, daf'ul gharizatul jinsiyah. Apa namanya? Menahan nafsu seksual lintas. Jadi bulan puasa mah urang teh mikir rek teu beungeur jeung nu sejen teh jeung pamajikan sorangan oge teu meunang komo jeung nu sejen ulah dibalikeun jeung sejen teu meunang atuh jeung majikan sorangan jeung majikan sorangan teu meunang jeung majikan batur komo gitu mah min babil aula dalam bahasa Al-Quran
itu apalagi jeung nu sejen ya, jeung nu sorangan ge teu meunang ya, apalagi namanya min babil aula, disebut kias aulawi ya. Kemudian yang keempat, yang kelima apa? Hasun nasi ala syukri. Apa artinya? Menumbuhkan rasa syukur ya, bagi manusia, betul ya. Nah, kemudian yang keenam, hikmatul ijtimaiyah, hikmah yang berniat sosial. Dan yang terakhir, ta'sur nafsi ala taqwa, berpengaruh terhadap ketakwaan. Maka tujuan puasa itu la'alakum, nyambungkan. Inilah inti ibadah puasa. Jadi bapak-bapak dan ibu-ibu melaksanakan saum itu tazkiyatun nafsi, sihatul jasadi, sihatul iroda, wadaqul ghorizah jinsiyah, hasun nasi ala sukri, hikmatul ijtimaiyah, ta'hir nafsi ala taqwa. Itulah substansi ibadah saum. Ini baru saya baca dalam bukunya Pak Yusuf Kardawi tentang hikmatus saum. Khusus saja dia bahas tentang bab saum ya. Maka ini saya temukan ini. Ibu, jadi kalau ibu dapat hikmah saum, laksanakan ibadah saum dengan benar, dan di sini ada hikmah yang luar biasa. Sehat nawa ya, kemudian jiwa juga sehat ya, kemudian keinginan terkendalikan, nafsu juga terkendalikan. Ini luar biasa. Nah, maka kemudian yang berikutnya, bagaimana saum ala Rasul? Ya, Rasul itu melaksanakan ibadah saum jangan sia-sia. Tujuan dari saum itu tidaklah mudah, karena bersaum hendaklah dilakukan sebagaimana yang dicontohkan Rasul. Kudu ala Rasul. Bagaimana Rasul ala saum? Maka saya baca ini. Yang pertama, sambutlah saum dengan hati yang senang dan bergembira. Ya mah 2 minggu geus baud we. Naon nya? Aing geus boga duit. Minyak mahal. Presiden yang 3 kali godong cenah. Teu bener. Jadi tong ya makan harus senang saja. Ya. Yang kedua, niat itu harus dengan ikhlas karena Allah. Lain karena kumitoha, lantaran mitoha puasa milu puasa, lamun teu puasa milu teu puasa, teu benar. Tapi karena Allah saja. Kemudian yang ketiga, lakukanlah dengan penuh sabar dan penuh tidak marah, tidak emosi. Ya. Ini yang susah ibadah puasa itu, menahan nafsu. Paling susah ya. Ke ibu-ibu rek buka teh hese naon masakna resep tapi daharna sok beakeun. Urang mah ngagoreng keneh ieu geus beak. Bapak-bapak jeung barudak mah sok heula-heula nya. Ari urang nu riweuh ngeunaheun. Aing geus teh buka puasa urang mah beberes deui. Ieu mah uduh-uduh kan itu. Piomongan nungkul. Ya, oleh itu harus ikhlas. Ya. Ya. Mun teu boga salaki. Ya. Ieu moga salaki henteu begini. Yang ketiga, yang keempat, istilah saum itu dengan amal-amal yang utama. Nah ini saya garis bawahi.
Amal utama itu apa saja? Pertama sholat, yang kedua, yang ketiga, yang keempat, yang kelima genap, terakhir bagi ibu bapak tidak boleh bagi ibu-ibu itikaf kecuali bapak-bapak. Tetapi suami istri yang mengajarkan atau memberi makan kepada suami, pahalanya sama dengan yang melaksanakan nanti memasak kue geus lima. Nya neganyaran nama saru gitu. Ngan ilas. Ari makan geuna we sura ulin daog we. Molor di masjid cenah. Ulah kitu atuh cing ilas ya. Terus sok aya we nu kitu mah sok aya lah. Nya Bu. Nah aya tak kitu. Mending ngaku. Ada ampura dosa ku Allah. Yang kelima, isilah waktu ini dengan disiplin. Temenang dianggo ibadah dan apa? Waktu itu sia-sia. Berbahasa orang naon sia-sia tesan. Waktu sia-sia naon? Hah? Naon sia-sia teh naon bahasa urang? Waktu teh tong dianggo sia-sia. Hah? Mubazir. Oh, mubazir. Jadi waktu ulah dianggo mubazir. Pakai dahar we nya. Bukan begitu, Saudara. Sia-sia itu artinya manfaat yang tidak mengamalkan, yang tidak manfaat. Nguseup sapopoe. Dahar henteu. Hayo we catur. Ngadu kuda. Bari pae. Riweuh Pak. Ya. Mending leuheung sare we lumu. Moal biasaeun duasaeun. Nah, pidosaeun. Ampura poho wae lah. Karek cager atuh da. Kaburu minyak mahal jadi liar. Aduh. Karepe aduh. Kepidosaeun ya. Jangan sampai. Maka disinilah pernakan Rasul yang terakhir, jaga hati, pandangan, pendengaran, ucapan dari perkara-perkara. Nah, di sini kuncinya mubah dan subah. Ulah diangguan anu teu manfaat ya. Rugilah. Waktu berlalu saja ya. Orang mah kalau orang Jepang usaha tekapalang, di Amerika juga begitu, ilmuwan begitu, ari urang sare leuheung sabusan mah sare mah tibatan nguseup wae. So aya nu resep nguseup Bu. Tong ditarek. Ada karesepna atuh ditarek ngamakeun. Leres teu? Pek atur-atur. Liar. Liar lah. Ibu-ibu, bapak-bapak hormatan Ustaz, tidak tos tekaraos setengah tilu. Terakhir saja, kalau begitu tujuan akhir ibadah saum itu apa? La'alakum tattaqun. Kenapa harus takwa? Ada apa dengan takwa? Ada jaminan yang Allah berikan. Yang pertama, surat Al-Hujurat ayat 13. Inna akramakum indallahi. Terus innallaha, sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang yang paling takwa.
Kalau kita ingin mulia, jadilah orang takwa melalui ibadah saum. Yang kedua, Quran surat Tolak ayat 1 sampai 5. Wa may yattaqillah yaj'al lahu mahrajan. Barang siapa yang takwa kepada Allah, Allah akan menjadikan baginya tempat keluar dari persoalan hidup. Jadi orang yang takwa itu Allah mudahkan hidupnya. Nah duit babari, ya, nunggu odel teu hese, ya, ngadogan anu hajat babari, menurut mere teh hese, kena ketakwaan. Lamun jelema nu tara puasa, hese sagala ge. Ya. Rok naon nu tara puasa rek naon ngeunahna. Ya, aya dualeun teu hayang meuli. Tara puasa tong meuli sareng dagang teu puasa. Ayo we kulingan mau aya nu meuli nanyakeun apa. Nah, tara puasa. Beja nu puasa mah cicing di mah ge de tangan. Teu dagang hui aya. Atau aya bonteng aya. Teu kudu ini dimudahkan oleh Allah. Ayo nu tara puasa mah kulingan ge. Anggar we teu meunang. Nah, susah karena Allah janji begitu. Wa yarzuqu min haitsu tasib. Dan Allah akan beri rezeki dari arah yang tidak dipahami manusia. Tah, hebatna Allah teh. Ini janji Allah. Janji Allah itu gak pernah benar, tidak pernah bohong, selalu benar. Janji Allah itu. Ya, saya yakin. Sok bayangkeun usai tadi ngaos di mana Bu? Banyaran. Ayeuna ngaos ka dieu, bari awak gering. Si Abah nelpon pek tanya teh. Teu apal mama. Ibu nelpon ngajawab deh. Naon? Alah. Seuseut nepi ge. Tapi alhamdulillah ka dieu bisa ngaji segala. Alhamdulillah, mudah-mudahan didamangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Saya yakin janji Allah. Ya, tidak ada datang bulan puasa itu bagi saya senang karena doa itu akan mudah sekali. Mudah-mudahan Syawal itu udah normal lagi. Kemudian wa yarzuqu min haitsu wa may yattaqillah yaj'alhu min. Semua urusan dimudahkan oleh Allah. Orang yang takwa itu. Dan yang kelima, wa may yattaqillah yukaffir anhu sayyi'ati wa yudhimul ajrun. Maka dosanya akan diampuni dan pahalanya besar sekali. Dan yang terakhir, ini yang paling saya tunggu-tunggu. Innal muttaqina fi jannati wujud. Saestuna jamanu takwa aya dina surga Allah anu pinuh ku mata cai. Wah, luar biasa. Ini ayat Quran Al-Hijr ayat 45, innal muttaqina fi jannati wa uyun. Sesungguhnya jamanu takwa ada di dalam surga Allah. Sok bayangkeun, hayang asup surga talin gampang. Maka bulan puasa ini sekarang 2 minggu lagi akan datang. Oleh sambut saja dengan senang hati. Bapak-bapak, ibu-ibu, Rasulullah SAW akhirnya mengajarkan kalau begitu sebagai bukti kita mencintai ibadah saum, maka doanya ada. Ya, hadis dari At-Tabrani riwayatnya, Allahumma salimni li Ramadana wa salim Ramadana li wa tusallimahu minni mutaqabbala. Sekali lagi, Allahumma salimni li Ramadana wa salim Ramadana li wa tusallimahu minni. Ayo baca bareng. Allahumma li Ramadana wa salim wa tusallimhu. Sekali lagi, Allahumma wa sallim
wa tusallimahu. Apalkan Bu, lebar ini doa menjelang ibadah sahur. Ari geus dermah puasana teu kudu ngadoa deui. Jika nu diajar ku batur Allahumma nawaitu go soman godin palbodo arba abah rokatin teu kadinya eta mah taya hadisna nu jelas mah ini hadis Rasul. Allahumma salimni li ramadana wa sallim ramadani wa sallimhu minni mutaharraban. Bapak-bapak, ibu-ibu semua, para asatidz yang saya hormati, itu saja yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf lahir dan batin ya. Wilujeng ibadah saum, mudah-mudahan kita menjadi orang yang termulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan diampuni dosa kita semua oleh Allah. Dan mudah-mudahan kita sehat semua ya. Mudah-mudahan ketemu lagi lain waktu dengan kajian yang berbeda. Itu saja yang saya sampaikan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbikal izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.